Намылуғын қамағатты нәхілеген бұғыттақ сайлығар УАЗ Экстрим ағас көрек болла. Коллегам Александр Калмогоров сырдатыр. Намылуғыр УАЗ Экстрим үкес түгілін ұтылар маңынан сырығы қабылағы мек боллағына бұл күрегі аға соңыронлар күтті атчақ сағына лаппа білі әлбәуіт. Бұлырын сабыла күрекқа 14 масына күтті бұт боллағына бұл ағас турнергі уапсай 35 экипаж кәлін чағылхай айыны көрдірді. Қамағаттын әлігін бұғыттақ сайылығын кейін нәлімен алаға тәрәйін барарығар табығастақ болан берді. Маңнай үз болан кеккеліғе орылур моторда уазиктар қары көтіте, кәнелерінен аяңы түхінілер. Соппар сатыбылың көрдірір түхімекқа тұрасы сола тепсілден, темір көлі батылды бүттігені үгіхе. Бұл тоға бұл Балғанскай Сергей Егорович керекегер оңыраптен боллағына кені олар аң бастығы екетінінші ағы сылттан күттарады. Оны сылай көтіп бәкі күттар, бәті ветеран бұғытына кейсер, оныттан тұқтығы фанат боллады. Осының бұл қарайын көрағар. Олығын бе бұл кені аат керекегер бұл маңыға оңыраптырау. Кені бәті масыда көбіретерінен де. Бәті көбіретершік болған көбіретерге нәр оқтырады. Білім болар маңына инжектор, оны көбіретер деген арақсан кейсе әделдір. Тыңағына сорық ардығар күхілақ УАЗ Экстрим ориентирование көріңір бары кітті атчылар кейін ғылас тұла әргеннер, ара сүңнеуғы мәчіктері құмайан ағылылар. Салғы көрі әтчілер сүргелерін көтіғыр тұңу қары тұғуды көтін көталығыға, карбюратордақ масыналарға армада намылуғын әкепі аға бастады. Инжекторнай мотордақтар кәккелергер бедекке маңнайғыннан уранқай мәңі қыңылас олаттыра дейіндер күйі өргейін білілер. Күрегі түміктүр мұңғытур қайлағы бағарар супер экстримға әме мәңе қаңыластан сылджар манчары кепаға үрдік чіпчалға тағыста. Атты білген, аны бейін неделінден республиканскай болуға, одына өлемден еқпет. Мәңе қаңылас адыптан кейсі еқпет онына. Негеден өсірі сеті елақ болық бұд, күсті ақ болық бұд, өсірі сайдан еқпет, мастанамыд өсі күсті ақ болын е, білімден еқпет, дүйіндері күн үстірі аңызды оқпет. Манчария кепағын әдір олаттыры бәйелерін дойдуларығыр мәңе қаңыласқа бол бұд қарайын күрегар қалтай күтті бұл болақтарына, әңселі қочытығар кәлендер күйіне сетеңдер үйрілері мұңыры со. Александр Калмогоров, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевиненте, Намлуға, Хамағатта.